السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخلاف بين السنة والشيعة. Calminaama, mbeltanaama no feewi, calmini denndaangal banndiraaɓe fof. Ko wonaa ɗum ko calmini Alfa Umar Rafidiyanke oɗo, salminaama, weltanaama no feewi. Eyi, en njii ɗo ko addi ɗo ko kurjuru e colla e poussière e mbuuñ e lofu mbo addi ɗo o. Denndaangal ɗee ɗo huunde fof ko yeeso makko tan mbatteten ɗum. Denndaangal ɗee ɗo geɗe ko e yeeso makko mbatteten huunde nde. Kollen hollum talbisaatuuji makko e tadlisaatuuji makko e pene ɗe o fini kadi e dow annduɓe banndiraaɓe. Ko adii enen njettoo toon, enen kaani findinde huunde wootere. Ko faati nikaahul mutu'a, yimɓe fof nganndu huunde nde ko huunde daginoonde, huunde nde ko huunde daginoonde, sahaabaaɓe ɓe fof ene kawri e huunde nde wonde huunde ko huunde meeɗnoonde dagaade. A faami de? Idan, haala ka holto woni de? Ko harmineede huunde nde caggal nde daginoo. Jooni rawafidooji ɗi so laati eɓe ngaddan ma, eɓe njiiɓa hoore ma, ɓe ngaddanta ma ko immoraade hadisaaji kollooji wonde huunde nde meeɗiino dagaade. A faami de? Kono ɓe ngaddanta ma e hadis gooto wonde huunde nde kontini duumiima e dagaade. Ɓe mbaawata addande ma on hadis haa darnga daroo. Ɓe ngaddanta ma ko hollum ko huunde nde meeɗiino dagaade. Ɗum kala to njiita sahaabaaɓe en kala ko faati mutu'a e zamaanu Nelaaɗo, ɗum ko hollum ko huunde meeɗnoonde dagaade nde de. Nde yimɓe fof kawri e mum nde de, ko ɗum woni ko ɓe ngaddata, ɓe njiiɓira ɗum ko e yimɓe. Kala ɗo njiiɗa hadis sahaabaajo, wiide wonde e zamaanu Nelaaɗo ko faati mutu'a, ko faati banngal rewɓe, ko huunde daginoonde, o haalnat ma ko faati on saanga dagnaama, wonaa huunde kontini e dagaade. Huunde nde duumiima e dagaade. Wonaa ɗum woni joomum ko faanditi, alaa joomum faanditi tan ko haalnude mo wonde huunde meeɗiino dagaade. Caggal mum huunde harmina. Kala sahaabaaji kadi mo njiiɗa, a faami de, ene haala waɗa ko faati e fatwa, immoraade oɗo mutu'a, ko faati e nuskheede huunde nde yettaaki joomum. Ko nuskheede huunde, ko ɗum woni ko yettaaki joomum. Ɗum joomum heddi ko e lasli mo wonno e mum. Holon lasli? Lasli o ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko yamirnoo ko, ko ɗon ɗo heddi. Wonde Nelaaɗo Allah harmini huunde nde. Nelaaɗo Allah haali wonde huunde nde harmi haa darnga. "Inna Allaha qad harrama dhalika ila yawmil qiyama." Nde ɗon huunde yettaaki mo. Ɗum waɗi so tawi, ɗum waɗi a yi'ita hay e nokku, caggal nde huunde nde yetti sahaabaajo, joomum rutti immoraade haalde huunde fa e gooto. Idan, ko oɗo jiiɓuɗo taw yimɓe ɓen kaani faamde mo. Kala mo jiiɗa sahaabaaji ne haala ko faati e mutu'a, ɗum ko holno ko huunde meeɗnoonde dagaade nde, ɗum ko joomum haalata. A faami de? Caggal nde huunde nde harmina, huunde nde yetti joom, yetti sahaabaajo, a yi'ata mo refto e kaaɗo haala abadan. Abadan a yi'ata mo refto e kaaɗo haala. Idan hay ɗerewol ngol ɗo, ngol nanngumi ɗo ngol, a faami de? Ɓe haalata ma ɗo wonde ɓee ɗon njiyanno ko faati e mutu'a, ko huunde daginoonde. Ɗum ko huunde daginoonde, ɗum ko sahaabaaɓe fof ne nganndi ɗum ko huunde daginoonde. Mais est-ce que kontini e dagaade? Ɗon haala ka woni. Luural ngal ɗo woni ɗo yo haale. Luural ngal woni de est-ce que kontini e dagaade? Wonaa ene dagino, ngaccen ene dagino. Est-ce que kontini e dagaade? Est-ce que Nelaaɗo Allah harminaano huunde? Est-ce que Allah harminaano huunde? Sikke alaa, haɗa Allah harmini, Nelaaɗo Allah harmini. Iten mutu'a huunde nde, saɗa waɗa huunde, idnu alaa heen. Allah ko "Fankihuhunna bi idni ahlihinna." Ko ndesi rewɓe immoraade e sakkitooɗe jinnaaɓe maɓɓe. So tawi mutu'a, est-ce que ne heen naamnaade jinnaaɗo ne heen? Ɗum alaa heen. Idan ɗon luutondire Qur'aana ka. Allah harmini huunde nde e nassu Qur'aana. "Fankihuhunna bi idni ahlihinna." Bi idni ahlihinna. Ko honno kadi Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa man ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun." Idan, jaka faami, ɗum ɗo Qur'aana harmini ko faati nikahul mutu'a, oɗo zina bonɗo. A faami de? E caggal nde mbaɗɗen oɗo muqaddima, ngaren e pifindalle makko ɗe, banndiraaɓe. Ɗum ko o haali, ko fifinde e annduɓe ko kaalaani. E en njii oɗo rafidiyanke, o addi ɗo nde ɗo huunde pour hollude wonde Ibnu Abbas radiyallahu anhu ene wiya wonde Umar, so laatimi Umar haɗaani ko wiyetee mutu'a, zinataano, hay e gooto zinataano. Omo nanngi e nde ɗo huunde, omo sikki wonde ko raddaandu heɓi. Ɗum woni rafidiyanke, kala ko addan ma fof tawata ko mooƴu, tawata ko mbooñu. E Ibnul Musayyab, rahimahullah, o wi wonde, "Rahimallahu Umar, yo Allah yurmo Umar koy, radiyallahu anhu. Lawla annahu naha anil mut'ati la fasha zina." O wi wonde sinno fof Umar haɗaani ko wiyetee mut'a, zina saakto toon. Holko holli? Holli ko Ibnul Musayyab, a faami de, omo qirri wonde mut'a huunde nde ko ɗum zina. Caggal nde huunde nde haɗa, e teno Umar, o haɗaani huunde nde so nayi haɗoore Nelaaɗo Allah. Hono no ɓinndirɗen hanki ni, kolluɗen wonde Umar, o haɗiri huunde ko tuugnaade e haala Nelaaɗo Allah. Kono majuusnaaɓe njiɗaa nande ɗum. Alaa, ɓe njiɗaa nande wonde ko Nelaaɗo Allah haɗi. Alaa, ɓe njiɗi hollon ko tuumde Umar, wonde ko ɗum Umar haɗi huunde nde. E caggal mun o hokki wonde Ibnu Abbas radiyallahu anhu wi, rahimallahu Umar, yo Allah yurmu Umar radiyallahu anhu. Lawla naha Umar, sinno fof Umar haɗaanino anil mut'ati e ga mut'a, ma zana zinatan ahada hay e gooto. Hay gooto zinatan. Sa ndaari ka ɗo haala ko ka mutanaqid ga. Sa ndaari Ibnu Musayyib, o manti Umar wonde yo Allah yurmu Umara. Yo Allah hollum yurmu Umar. A faami de, so Umar haɗaanino ko faate mut'a, zina saaktotono. Ibnu Abbas wonde so Umar haɗaani ko faate mut'a, hay gooto zinatan. En nganndi ɗo hono ko mutanaqid ga. Tanaqud woni ɗo. Ete Ibnu Musayyab, kanko almuudo mun Ibnu Abbas. A faami ko Abu Ibnu Abbas. Idan haala ka holko wonanno? A faami de, sinno fof Umar haɗaani ko faate mut'a, zina saaktotono. On saanga haala ka, ka yaade haala Ibnu Musayyab. Ɗum woni nganten ka ɗo haala ko ka baaɗil. A faami ka sellaani ga immora Ibnu Abbas. Holko ñawni oɗo ɗum ɗo e Ibnu Abbas? Sa ndaara e sanad o, ndaara e sanad o, ma taw heen biyeteeɗo Hilal. A faami, ma taw heen biyeteeɗo Hilal. Oɗo Hilal ko Rasibi. A faami de. So en njehii Al-Jarh wa Ta'dil, ngarten heen. Ɗum woni nganndataa nde ɗo hono ko huunde ñonde bof. A faami de. Ɗum woni sa njehii e nder Al-Jarh wa Ta'dil wonande Ibnu Abi Hatim, rahimahullah, immoraade mujallad battoowo 7, ɗerol battoowo ngol 278. O soggi on sanad makko wonde, qala sa'altu Aba Abdillahi, nani Abu Abdillah Ahmad ibn Hanbal, ɗum woni Imam Ahmad, an Abi Hilal, oɗo Abu Hilal. Abu Hilal hol woni gonɗo e sanad oɗo asar? Sa ndaari Abu Hilal, reften ko Qatada. Namnima Abu Hilal. Abu Hilal oɗo woni Ar-Rasibi. Qala wonde, qad ihtumil hadithuhu illa annahu yukhalif fi hadithi Qatada. O wi wonde hadith makko ene jentinde. Sabi de hadith makko ene jaɓe, sona tan kanko hadith makko ene luutondira e ga Qatada. On luutondira hadith makko e ga Qatada. Wa huwa muttarib. A faami, wa huwa muttaribul hadith. Hadith makko muttarib an Qatadata, e ga Qatada. So laati mo habri ga Qatada, hadith makko muttarib, sabi hadith makko lohɗo bof. Sa ndaari oɗo asar, a faami de, oɗo Hilali, a faami, oɗo Hilal, woni Ar-Rasibi oɗo, o habri huunde ko ga Qatada, Qatada ɓamri holum e Ibnul Musayyab. Idan huunde ko muttarib, huunde ko baatil. A faami de, kala baawɗo sellinde huunde fof, sellini huunde e juumre. Ko honno kadi o soggi sanad makko goɗɗo haa yetti Yahya ibn Ma'in. Yahya ibn Ma'in, oɗo Al-Hasan, o wi wonde sa'altu, mi naamnimi Yahya ibn Ma'in, an Abi Hilal Ar-Rasibi. Mi naamnima mo oɗo, kayfa riwayatuhu? Holno riwaya makko wayi an Qatadata e ga Qatada? Ayi, ga Qatada de, eɗen nganndi oɗo riwaya ko ga Rasibi oɗo e ga Qatada. A faami de, o wi mi naamni riwaya, o wi fa qala fihi du'fun. Fa qala fihi du'fun. Wonde hoɗum lohre ene makko. Ay, lohre hollum ene makko. Ko honno kadi sa yehi kadi immoraade e memde ɗo deftere, Abu Zur'a, o naamnama e ga e Rasibi oɗo, o wonde fihi layyin. Fa qala layyinun. Idan, nde ɗo hono ko huunde ñonde bof banndiraaɓe. Njiɗɗon hollude tan a faami de, ko oɗo rafidiyen ko addi ɗo ko, yo wattu ɗum e poos makko. Ko mbuuñ, ko poussière, ko colla, ko kurjuru woni ɗo. A faami de, ko lofu ɓolo nafata. A faami, ɗum woni mbiɗen, idan so laatima aɗa egga huunde, yo addu huunde nde yimɓe ne mbaawi tuugnaade mum, wona huunde ñolnde bof hono piɓle rawafiduji ñolirni ngaddanta amen. Ko rafidiyen ko mo jeyaa e talbisaatu ɗi waɗi ɗo ɗi. Wiide wonde Ibnu Jurayj omo jeyaa e dagnugo ko faati e mut'a. Ndaare ɗerewol ngol nannguɗen ɗo ngol. A faami, Imaamu Shawkani e nder Naylul Awtar, o wi wonde, "Wa minal mashhurina bi ibahatiha Ibnu Jurayjin faqihu Makka." Ene jeyaa e lolluɓe e dagnugo ko faati e mut'a Ibnu Jurayj. Sa ndaari wona o addi nde ɗon hunde, o holli nde ɗon caggal mum o dewi, wonde, "Wa mimman hakal qawlu bi jawazil mut'a an Ibni Jurayjin al Imamul Mahdi fil bahri wa hakahu anil Baqir was Sadiq wal Imamiyya." Ayi, banndiraaɓe, est-ce que ɗum ɗo ko nunɗal? Sa ndaari, holko woni haa o diwi haala ka, holko woni haala o janngaani toon, ko woni toon ko, holko woni toon? Caggal e nde Imaamu Shawkani addi kaa ɗo haala haa gasi, holko wi? Wi wonde, "Faqad rawa Abu Awanata fi sahihihi." Eyi, Abu Awana o habri e sahihi makko, an Ibni Jurayjin, e ga Ibnu Jurayj, mo oɗo rafidiyanke takkata wonde dagni ko faati mut'a. E même deftere, même ɗerewol de, ndaare ngol banndiraaɓe, annahu qala lahum bil Basra. O wi'ani ɓe to Basra to, kanko Ibnu Jurayj, o wi wonde, "Ishhadu anni qad raja'tu anha." O wonde ceettuɗe, miino mi ruttiima e gaa ko wiyetee mut'a. Mi ruttiima e haalde konngol wonde huunde ko huunde daginde. Aan e Allah neɗɗo biinoo wonde huunde dagi. Caggal mum wonde mi ruttiima wonde huunde nde ene dagi. On hol neɗɗo addirta konngol mum, wi'i kadi on kadi, wi'i kadi ene dagi banndiraaɓe. Est-ce que oɗo ka ɓeeɗa kam jogii hakkillaaji? Ba'da, caggal, an haddathahum, a faami, caggal nde o yewtini ɓe, o haalni ɓe, fiiha, e mun, 18 haditha, fodde 18 hadith, annahu la ba'sa biha, ba salamun. Ça veut dire, ay hadithaaji ɗi geggiteeɗi immoraade sahaabaaji ɓe, wonde huunde ne dagino e zamaanu Nelaaɗo. Ɗiin hadithaaji ɓe nananno, ɓe mbi wonde huunde ne dagi. Kono noon yettaaki ɓe wonde huunde harminaama caggal nde dagna. Ɗum woni kamɓe ko ɓe nannguno. Caggal nde hadithaaji ngari Ibnu Jurayj, o anndi won Nelaaɗo Allah harmini huunde caggal nde dagni, o rutte e huunde, kono o rafidiyanke, ƴewta o addi kaɗo haala kadi omo dallikinoro heen. Ha, omo dallikinoro nde ɗo hon. Ko wiya wonde Baqir haali walla Sadiq haali, ɗum fof sellaani ga maɓɓe. So wonaa Rawafiduji en pifno e maɓɓe. Ɓen kam mbaawi fifne, wonaa defte sunna kam. Ay defte sunna yiyta hay nokku gooto Imamul Baqir walla Imamul Sadiq radiyallahu anhuma, eɓe kaala dagara oɗo zina. Bal ɗaccu ko contraire mum woni toon. Wiide huunde ko ɗum zina ka. Contraire mum woni immoraade e konngol imameeɓe e gaaga ahlu sunna wiide kañum tigi woni zina. Ya salam. Ƴeewta nde ɗo, ƴeew o talbis. Ngadda huunde wonde aɗa dallikinoo Ibnu Jurayj dagni huunde. Alors que e même deftere ko hollum wonde kanko o ruttiima e nde ɗo huunde caggal nde o anndi huunde ko huunde harminaande. Calɗa haalde ɗum ɗon. Ɗum ɗo ko nunɗal. Ɗum woni rafidiyanka banndiraaɓe. Ene jeyaa banndiraaɓe ko haawnii kadi fefindaare nde Alfa fefindii ɗo e Imam Malik rahimahullah. Ƴeewa tan o faamaani haala ka, o anndaani ko haala ka yahata e dow mum ka. Ɗum ɗo ko fefindii ɗo Imam Malik. Kono Imam Malik hollum ene yi'i wonde muti'a wonaa huunde harmunde. Alors que sahih e nder Muwatta Imam Malik rahimahullah, omo habita toon hadisaaji kene holla wonde muti'a ko huunde harmunde. Kaa ɗo haala o itti ko ummiraade tafsir Qurtubi, o faamaani haala ka ka. O askitini Imam Malik, o fefini Imam Malik wonde omo dagni ko wiyetee muti'a. E Imam Qurtubi, o eggi haala ka ko Ibnul Arabi al-Maliki. O wi wonde, "Fan'aqada al-ijma'," wonde ijma' fiɓiima, kawraangal fiɓiima, "ala tahrimiha," e harmingol ko faati muti'a. "Fa idha fa'alaha ahadun rujima fi mashhuril madhhab." So laatim neɗɗo waɗi ɗum tan, ko faati muti'a, o rajmete, ɗum ko ɓuri lollude e madhhab Imam Malik. Idan madhhab Imam Malik, ko lolli toon ko hollum, kala baɗɗo muti'a rajmete, battol sabu huunde ko zina. Sabu huunde nde ko ɗum zina, ɗum woni ko lolli e madhhab Malik. Caggal mum holko o wi wonde wa fi riwayati, aya riwaya ukhra goɗɗo, an Malik ne ga Malik, "La yurjamu li anna nikahal mut'ati laysa bi haram." Ndaar o ronki faamde kaa ɗo haala. O sikki hollum ko nikahul mut'a ko huunde daginde. Ya salam. "La yurjam," o rajmetaake. "Li anna nikahal mut'ati," sabu no dewgal mut'a, "laysa bi haram," fiirtaani wonaa huunde harmunde. "Laysa bi haram" ɗo, fiirti ko hollum ko fiirtaani wonaa huunde harmunde. Holno wiirta wonde ko lolli madhab Malik ko rajmeede? Caggal mo wi kadi wonde nikahul mut'a wonaa huunde harmunde, alaa, laysa bi haram ɗo fiirti ko hollum fiirtaani wonaa huunde harmunde. Est-ce que ene jogii heen dalilu? Ene jogii heen dalilu haɓde cer. Ma en ngaddu huunde jooni jooni. Lakin li aslin akhar li ulama'ina gharib. E wonde kono e lasli goɗɗo wonande a faami anndu men ɓe, eɓe jogii heen huunde tumbaranke, infaradu bihi, ɓe teelɗiɗi heen, a faami duna sa'iril ulama, e ga a faami nde ko wonaa annduɓe heddiiɓe, wa huwa kañum woni annama hurrima bi sunna, jaraani kene njaha toon, a faami de. Idan, jimmi go holli ɗum ɗo haala ka faamaandi. Jooni, duttuɗen e haala, to ka egga to, haala ka ka egga ko holon? Ko Ibnul Arabi. Jooni dutten to haala, duttuɗen to haala ka ka egga to, ngannden o laysa bi harami holko fiirti ko holno? Wonaa huunde, fiirtan huunde nde, wonaa huunde harmunde. Fiirtan wonde huunde nde harmaani. Ay, haala ka ko gaa ka itta, banndiraaɓe. Haala ka ko gaa ka itta. Kono Rafidiyen ko, hay so tawi on jiimini kaa ɗo haala, tawa ka fammini noon. Kono noon kanko ronki faamde. Jooni duttuɗen e lasli haala ka. So en njehii e nder Al-Masalik fi Sharhi Muwatta, wonande oɗo Ibnul Arabi, o wi wonde fan'aqada al-ijma'. O wi wonde ijma', a faamiri wonde ari, fiɓiima, ala tahrimiha, e harmingol ko faati mut'a. Fa idha fa'alaha ahadun yurjim, a faami so laatiima, innam aade waɗi nde ɗo huunde tan, yurjam, a faami o rajmete. So waɗi huunde tan, yurjam, ko rajmeteeɗo, fi mashhurin madhhab, ko lolli e madhhab ko. Wa fi riwayatin, ara riwaya ukhra goɗɗo, an Malik ne ga Malik, annahu la yurjam, o rajmetaake, laysa li anna nikahal mut'ati laysa bi haramay, laysa wona, li anna nikahal mut'ati, no dewgal mut'a, laysa bi harami, wona huunde harmunde. Ay, ara riwaya goɗɗo Imam Malik on ɗum, o rajmetaake. Fiirtan o rajmetaake wonde dewgal mut'a wona huunde harmunde, alaa, wona ɗum woni ko fiirti. Ayi de, ya salam. Ay, a anndi jaka haala ka holko fiirti, haala ka yahata mun de, fiirtaano wonde dewgal mut'a wona huunde harmunde. Wiyete wonde wota o rajme, fiirtan huunde ɗum, huunde nde wona huunde harmunde. Kono noon lolli e madhabe ko ɗum, ko rajmeede. Jaka anndi jaka ko peffindiri Imam Malik. Imam Malik wiyaano huunde harmande ala, o wi'i de ko laysa li anna nikahal mut'a. Wonaani wonde no dewgal mut'a, laysa bi haram, wonaa huunde harmunde. Wiide kam min wata rajme, firtan wonde huunde wonaa huunde harmunde. Est-ce que ɗum ne diwo? Bal ɗaccu Ibnul Arabi o eggi wonde ijma. A faami Imam Malik ne jeya e maɓɓe, wi'i ɗum huunde ko huunde harmunde. Jako nde ɗo fefindaare kam nde yaltini ɓangi boowal. Anndi wonde ko pefindiri Imam Malik rahimahullah. E o fefini kadi Imam Malik e nder Fathul Qadir, o faamaani haala ka. O wonde wa qala Malikun rahimahullah huwa jaizun, no dewgal mut'a ko huunde dagiinde, li annahu kana mubahan, sabu huunde laatino ko huunde daginoonde, fa yabqa, huunde ne heddo ko huunde dagiinde, ila an yadhhara, haa feeña, nasikhuhu, ɗum ko nuskhi ɗum. Alors que sa ndaari kene fenna ka ɗo haala ka, Imam Malik hoore mum habbre e Muwatta makko to, ko huunde ko huunde harminaande. E caggal mum kadi Imam Malik kadi wi'ata haa huunde feeñata ko huunde nuskhaande. A faami de? Qultu, min thabata, tabiti, an nusku, nuskeede huunde bi ijma'i sahaba, e kawranga sahabaaɓe. Ɗum sa ndaari, ndaar ɗerewol ngol. Shariho, hey, uddidin. Shariho, a faami, sharhinɗo holko wi? O wi qawluhu, konngol makko, wa qala Malikun huwa jaizun, o wi wonde nisbatuhu ila Malikin ghalat. Ayi de, askitinde huunde Imam Malik ko puural, ko ghalat, ko puural askitinde ɗo huunde ga Imam Malik. Rafidiyanko janngaani ɗum. Ko puural, Imam Malik meeɗa haalde nde ɗo huunde. Ina banndiraaɓe, ɗum woni mataw a faami de, e ngayni talbisaatuji makko ɗi o haali ɗo ɗi pop woni kurjuru, woni poussière. A faami de, ko nguddiri, ko colla, ko nguddiri. A faami de. Idan banndiraaɓe, yoni men tan e harmude oɗo mut'a, Nelaaɗo Allah harmini ɗum. Allah harmini ɗum. Ko honno kadi defte maɓɓe kamɓe rawafidooji, ɓe mbi wonde watta ɗum sona fajir. Imam Ali kadi harmini ɗum kadi imboɗaɗe e defte maɓɓe banndiraaɓe. Est-ce que huunde ndiwo? Sikka alaa huunde nde ɗo diwta. Ɓe mbi kadi huunde ko ɗum fadiha, ko ɗum beeñor, ko ɗum gacce, ko ɗum koyeeram. Ɗum woni ko ɓe qirri annduɓe shi'ankooɓe. Caggal nde ɗo huunde, so tawi neɗɗo wi wonde ne fefindo e dow Umar, wonde ko Umar harmini huunde, Umar haɗi huunde. Alors que Umar tuugnaaki ko haɗi ko sona e Nelaaɗo Allah. Tuugnaaki ko haɗi ko sona e Nelaaɗo Allah. Idan ɗum woni ko mbiɗen, so ko weeti subaka en ngaran pitten kurjuru makko o fof haa laaɓa cer. Barakallahu fina wa fikum, walillahi alhamdu.